YouTube kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün kolay kremasıyla çok güzel bir rulo pasta hazırlayacağız. Tadına, görüntüsüne herkes bayılacak. Sizi bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Önce kremamızı hazırlayalım. 4 su bardağı sütü tencereye aldım. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı un, 2 dolu yemek kaşığı mısır nişastası ve 2 yemek kaşığı kakao ekledim. Koyulaşana kadar sürekli karıştırarak ocakta tutuyorum. Kremamız kaynayıp kıvam aldıktan sonra 1 çay bardağı toz şeker ekliyoruz. İsterseniz şekeri başta da ekleyebilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyoruz. 1 paket vanilin, 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğim. Bu tarifte çikolata kullanmıyorum. Rengini ve lezzetini kakaodan alacak. Kremanın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra başka bir kaseye aktardım ve hemen üzerini bir poşetle örttüm. Bunu üzeri kabuk tutmasın diye yapıyorum ve tamamen soğuması için buzdolabına kaldırdım. Şimdi kekin yapımına geçelim. 4 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtaları aklarına, sarılarına ayırdım. 1 çay bardağı toz şekerin yarısını aklarına, yarısını sarılarına ekledim. Önce yumurta aklarını bir fiske tuz ilavesiyle mikserin en yüksek devrinde köpük köpük olana kadar, kar beyaz olana kadar çırpıyoruz. Diğer taraftan da yumurta sarılarını yarım çay bardağı toz şekerle mikserliyorum. Bu aşamada yaklaşık 6-7 yemek kaşığı sıcak su kullandım. Suyu azar azar ekliyoruz. Bir defa da eklemiyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta akları mikser başlığından düşmüyor. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi kuru malzemeleri yumurta sarılarını eleyerek ekliyoruz. 1 çay bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilin, 2 çay kaşığı kabartma tozunu eleyerek ekledim. Bu aşamada yarım çay bardağı nişasta da kullanacaktım. Onu elemeyi unuttum. Sonradan ekledim. Ve bir spatula ile ya da çırpıcıyla yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu aşamada birazcık kıvamı koyu olacak ama yumurta aklarını ekledikten sonra kıvamının nasıl açıldığını göreceksiniz. Yumurta aklarını 2-3 defa da ekleyip karıştırıyoruz. Bu işlemi yaparken yumurta aklarını ezmemeye özen gösterirseniz daha güzel sonuç alabilirsiniz. Özellikle hep alttan üste doğru karıştırmak çok daha iyi sonuç veriyor. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine karışımı döküyorum ve her yerine eşit gelecek şekilde dikkatlice yayıyorum. Önceden ısıttığım 175 derece alt üst ayardaki fırına pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken soğuyan kremamızı son bir işlemden geçireceğiz. Kremayı en az 3-4 saat öncesinden hazırlarsanız çok güzel soğuyor ve soğuyunca yoğun bir kıvam oluşuyor. Ben daha pürüzsüz olması için mutfak robotundan geçirdim. Toz şantiyi de bu aşamada ekledim kolaylık olsun diye. Aslında burada hata yaptım. Size tavsiyem toz şantiyi bu aşamadan sonra ekleyin ve mikserle çırpın. O zaman çok daha güzel ve yoğun bir kıvam elde edersiniz. Bu aşamada bile çok güzel kaşık kaşık yenecek bir krema elde ettik. Pişen kekin ilk sıcaklığı geçtikten sonra hemen sarıyoruz rulo olarak. Bu aşamayı geciktirirseniz kekte çatlamalar, kırılmalar olabilir. Sardıktan sonra üzerine bir bezle örtün, bir 10 dakika bekleyin. Daha sonra kağıdını çıkarın. Kremanın bir kısmını döküp eşit olarak yayıyoruz. Kenarları daha düzgün olsun diye kenarlarını da bıçakla ya da bir ruletle kesebilirsiniz.
İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Çikolatalı pastalara ben muzu çok yakıştırıyorum. Bu yüzden muz kullandım. Muzu yerleştirdikten sonra rulo olarak sarıyoruz. Pastamızı servis tabağına alıp kalan kremayı üzerine döküyoruz. Bunu yavaş yavaş yapın. Krema aynen bir ganaj gibi her yerini kaplayacak ve çok güzel bir kalıp oluşturacak. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle birazcık fıstık serpmek istedim. Pastayı buzdolabında 2-3 saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Hem kremasıyla hem kekiyle çok lezzetli bir pasta oldu. Özellikle birkaç açıdan çekiyorum ki ne kadar güzel muntazam dilimlendiğini görün. Böyle büyük bir rulo yapmak kalabalık misafir grupları için de çok bereketli oluyor. Şimdi bir kahve eşliğinde size pastamızın dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, paylaşımlarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Pastamız yumuşacık ve çok lezzetli oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.